Ullukinnermi aallakaatitsinissatsinnut tikilluakuttooritsi. Ukiup taarnersaani qaammaqqut tassa erniinnannguaq ikinneqassaaq. Tassami kaperlak qaangiukkiartulermat qaamaneq takkuteqqikkiartulerpoq. Siulitta nalliuttorsiortarfiat nallerpoq. Ullukinnermi aallakaatitsinissatsinnut tikilluakuttooritsi. Tukummeq qaavigaq qullermik ikitsilerpoq. Ikitsinerani Frederik Elsnerip appissavaa katassinnaanngisaq. Frederik Elsnerimut qujariarluta pulaartugut tikinnginnerani ilanngutassiami takusaqassaagut, tassa ullukinnersiortarneq ukiuni arlaqalersuni malunnartinneqartalerpoq. Qanorliuna isumaqartinneqartartoq? Siulitta kaperloruttulernerani ullorissat sumiinneri maluginiaqqissaartarpaat. Ukiullu taamaasinerani utaqqisaasut tassaalersarput ullorissat aassuutit. Kristumiussuseq sioqqullugu siulitta ullukinneq pingaartilluinnarlugu nalliuttorsiortarfigaat. Ukiup taarnersaani inoqarfinni avannaarsuani ullukkut qaamanerup malugisassaannginnerani. Ullukinnerup qanilliartornerani ullup qaamannga annikilligaluttuinnartarpoq. Inoqarfiillu ilaanni ullut hunnorujut sinnerlugit Seqernup nuissaarallarnerani kaperlattarpoq sumiiffinni allani tamanna sivikinnerusartoq. Siulitta avatangiisitik misissoqqissaartuugamikkik qilak aamma nakkutigiuartarpaat. Ullukinnermilu ullorissat aassuutit nuinissaat alaatsinaaqqissaarneqartarpoq. Aamma piliat illinnarnersiorlugit ullormut tassunga pingaartinneqarluinnartumut utaqqinneqartarput qaamanngup inuunerullu nutaamik takkukkiartoqqilernerat nalliuttorsiutiginiarlugu. Kristumiussuseq eqqunneqareermat ullorissat maluginiarneqartarnerat suli ingerlavoq. Taamalu Jonathan Petersenip juullisiusiaani taartup pissaaneruffiani taallap ilaani oqaatigineqarpoq. Qaasiut maanna nuimmat. Ulloriarsiortarnerlu aamma ersarippoq tussiummi nuivoq ulloriami. Ataatsimut isigalugu siulitta nalliuttorsiortarneranni kristumiussutsillu atuutilernerani ukiup taarnersaani qilammi ullorissat inissisimarngat maluginiarneqarluartarput. Upperisarsiornermi ulloriarsiortarneq tusagaqarfigereeratsigu ulloriarsiup qinngutaaniit maanna ulloriarsiussaagut. Danmarkimut maanna attaveqarfigaarput ulloriarsiooq Ivalu Barlach Christensen. Ivalu, tamassa. Qujan. Ullukinneq uani aallakaatitami sammigatsigu tassani pineqartut tassa ilagaat ullorissat aassuutit. Ullorissat taakku nuinissaat utaqqineqartarsimammat qanoq taakku erseriartulersarpammita? Tassa ukiup ingerlanerani nunarsuup inissisimaffia seqinermut sanilliullugu allanngorartarami, tassa seqinikaavitarigatsigu. Taava aamma avannaamiinnerusumiittugut nunatsinninngaanniit kaperlattarnerani tassani takuneqarsinnaavoq nunarsuup aamma imminut kaavinnera equngalaarnerani. Taava ukiornerani, ukiorluarnerani ullorissat takusinnaasagut aasamut naleqqiullugit allaanerusarput, aasakkut nunatsinninngaanniit ullorissat takuneqarsinnaagaangata. Taava uani ullorissat marluk aassuutit taakkua ukiorluarnerani december 21-ata missaani ullaakkut kitaata tungaanut nuisalertarput, taavalu qullariartulertarlutik. Tassa ullorissat uku marluummata taakku qaammassutsimikkut assigiinngilaannguatsiartut uku? Suu, ulloriaq appasinnerulaartoq tassa maani Europami taaneqartartoq Altair inuusunnerumaajuvoq, ukiut 100 millionit nannguit qaangiummata pinngortoq. Taanna peqqutaalluni qinngornera qaamanerujussuuvoq. Kisianni aamma qaninnerugami uatsinnut aapparmininngaanniit, Europami taaneqartartoq Terrasat. Tassa qinngornera taassuma qaninnerusup ukiut 16-iinnaat ingerlaarnikuuvoq, aappaa Terrasat pisoqaanerusoq ukiut 400 millioningajaat qaangiummata pinngornikuulluni, massakkullu toqujartuaalernikuulluni. Qinngornera kisianni aamma ukiut 400 ingerlanerani tungitsinnukarnikuusoq. Taanna aappalunnerumaarluni ersittarpoq. Tassa taakkua ullorissat aassuutit qanormita sivisutigisumik takuneqarsinnaasarpat? Tassa qullariartulertarpoq ullaap tungaani december 21-aninngaanniit avannarpasinnerusumi seqineq qullartalernerata tungaanut. Taakkuusinnerusumi aamma taamannak seqerneq qullartalernerata tungaanut. Kisianni qaammatit pingasuninngaanniit tallimat tungaanut takuneqarsinnaasarpoq. Aap. Taava eqqaatsiareerpoq tassa kimmukanneq qiviaraanni tassani takusassaasarpaat? Suu, ullaakkut mod øst. Aap. Aap. Avannamut kimmut. Aap. Suu, taava tassa ukua ukiup taamaassinerani nalliuttorsiutigineqartarmata aassuutit takkunnerat ulloq aalajangersimasoq eqqoqqissaarlugu nuisarpaat? Eqqoqqissaartuaannanngilaq, Decembarip 21 22 missaani nuisalertarpoq, qullariartortarpoq. Tassanngaanniit tassa nunarsuup seqernukaajallannera ullut 365-eqqissaajuni ajoramik. Taava piffissartaa ulloq ataatsip iluani allanngorartarpoq. Taava aamma kristumiussutsip atuutilernerani tussiutit ilaanni taagorneqarpoq qaasiut, tassa ila tussiummi qaasiut maanna nuimmat. Ulloriaq taanna qanoq nassuiaatissaqartoruna? Qaasiut ulloriaanngilaq, planetiuvoq. Aap. Tassa Venusi. Aap. Venusi 8-ninngaanniit seqinermut qaninnerugami. Taamaalilluta uagut Venusi saneqquttaratsigu. Ukiut ingerlanerini allanngorartarpoq ullaakkut unnukkulluunniit takuneqarsinnaanersoq. Taamaalilluni atia allanngortarpoq qaasiummut aammalu ullup malittaanut. Taamani erinarsuut, ima, tussiut taanna allanneqarmat ukiup oqortusinerani qaasiut ersittarsimassagunarput ullaap tungaani. Aap. Tassa qaasiut maanna nuisoq tassani taallammi eqqartorneqarmat taava piffissap qanoq ilineranimita qaasiut ersarissiartulersarpa? Massakkoqqissaaq qaasiut unnukkiartuaarnerani, tassa seqernup tarreqqammernerani maani Europami imaluunniit nunatsinni kujasinnerusumi nuisalertarpoq. Taava aasariartornerani ullaakkut ersittalissallugu. Aap. Taava tassa qaasiut uani pigatsigu taanna qanoq sygehusiminik takuneqarsinnaasarpamita? Ukioq naallugu taanna takuneqarsinnaasarpoq. Qilaap killingani appasinnerumaamiittarpoq kisianni ukioq naallugu nunatsinninngaanniit takuneqarsinnaasarpoq piffissaq peqqutaannginnarluni. Taava tassa qummut qiviaraangatta ullorissat ilai ilaminniit ersarinnerusut ilai aanngasinnerulaartartut tamanna qanormita nassuiaatissaqarpa ulloriarsiumiit? Tassa ullorissat ataatsikkut pinngornikuunnginnamik taavalu angeqqatigiinnatik. Ullorissat anginerumaat ukua sukkanerusumik piusarput taavalu qaamanerujussuusarlutik. Taava taakkua qaamanerat qaamarujussuarsinnarlutik taava toqujartuleraangamik aappillaarissiartortarput. Taava ullorissat aappillaarinnerusut takusinnaagaanni isumaqartarput toqujartulersimasut. Taava kisianni aamma ungasinnerugaluarlutik angineruguni qaamanerullutik mikinerusut eqqaanissinnaavoq qanittuaqqamiittoq kisianni qilammik angeqqatigiippasillutik. Aap. Taava tassa ukua ullorissat ukiup taamaasinerani nalliuttorsiutigineqartartut taassuutit aamma qaasiut nunarsuatsinni qanoq ungasigaatsiarpaat? Qaasiut qanittunnguuvoq. Aap. Kisianni Altairi tassa una aassuutiniittoq. Qanittunnguuvoq tassa ukiut 16-inik ingerlanerani qinngornera ingerlaarnikuuvoq. Qallunaatut taallugu lysår. Aap. Taava ungasinnerumaamiippoq una terrassit marlooqatigisaa, taanna ukiut 400 ingerlanerani. Kisianni ukua ullorissat marluk qanittuaraapput uagut galakserput tamaat eqqarsaatigissagaanni. Tassa qinngornera sukkasoorujussuarmik maanga apuunnikuusoq. Tassami piffissap sivikitsup ingerlanerani maanga apuunnikuuvoq. Aap. Imaallaat taamaasilluta ullorissat ukiup taamaasinerani eqqartorneqangaatsiartartut qanoq ulloriarsiunit nassuiaatissaqarnersoq takuarput. Ulloriarsiooq Ivalu Paarlak Christensen, qujanarujussuaq ullorissat pillugit paasissutissiilluaravit aamma juullisiorluakutsoorisi. Qujanaq illillu. Qujan. Ja. Noahmut qujariarluta pulaartugut kiisami aajukua pulaartutsinnut Tukummeq Qaavigaq aamma Erika Nielsen Boye tamassa. Qujan. Ullukinneq tassa pingaarutilerujussuaq aamma eqqartortariaqartoq tikipparput. Siullermik apeqqutigerusussinnaavara ullukinnersiortarneq ilitseqqussaravissiuk? Siullermik immaqa Tukummeq. Naamik, taamaallaat oqaluttuunneqartarpugut, meeraalluta aanarput tamakkuninnga eqqartuisarami. Taakkuami kuisimanatik inunngornikuugamik, tassa kristumiussuseq sioqqullugu, taakku inunngornikuugamik misigisarsimavaat meeraallutik. Aamma soorunami angajoqqaami oqaluttuai aamma ingerlateqqittarlugit. Tassa aassuutit Ullukinnermi aqaguani aassuutit pamiortaartaramik. Tassa inuit suaartaatileraangata tassa aagguut pamiortaaqihuut, aagguut pamiortaaqihuut. Tassa aassuut pamiortaarput, ja. Tassa paasinarsisarpoq ulloq qullariartussasoq. Taamaalillutik tassa paasigaangamikku katersuuttarput piareersartaramimmi ulloq taassuma takkunnissaanut, nutaanik atisaliorlutik, tassa aasaanerani ukiuunerani piareersarsimasatik ammit assigiinngitsorpassuit, timmissat, puisit, ussuit, pisaalluarneranni ilaa panertiterlugit, taava tamakku piareeraangata taarnerani mersorlutik aallartittarput, taava ulloq taanna atugassaminnik piareersaallutik. Taava kikkut tamarmik pisinnaasut nutaanik atisartaartarput. Taavalu atisartaartarsimapput taava aasaanerani ukiaaneralunilu nerisassat peqqumaasiarisimasatik, toqqortarsimasatik, mamarisatik, taakkua nerisarsimavaat ataatsimoorlutik. Taava aamma ataatsimooraangamik iverlutik, tassa inngerlutik, pinnguaatinik assigiinngitsunik pinnguarlutik oqaluttuaqattaallutik. Tassa una qilanaaralugu qaammakkiartulerpat allamukassagamik piniarfiginnerusumut, soorlu qimussimik ilaqutariit tamarmiullutik taarnerani ungasissuliarsinnaannginnami aamma piniarniarneq ajornakusoortarami. Nuanneq, tassa itinerusumik taakkua sammissavagut. Erika, illit ullukinnersiortarneq qanoq arlaatigut oqaluttuunneqartarsimavit misigisaqarsimasunik? Uanga nammineerlunga eqqaamavallaanngilara kisianni utoqqaat soorlu tungaanut qaammariartulissaqaaraasiit oqaasii taanna qilanaarisarpaat, naa taava ippigalugu taava qaammariartulernissaa qilanaaralugu. Kisianni imaat apersuisalaaqattaarpunga imaatut, qanoq arlaatigut uanga nammineq ila ilitsoqqussarinnginnakku. Aata kingornatigut maannakkut ulluni piffinni nutaami ileqqut taanna allat ilagalugu qilaatersornikkut tamakku uteriartornerani aamma nalliussisaleripput. Taava aatsaat aperigakku ima ittukkut nalliussisarneraa, tungaanunngooq pingaartorsiorujussuartarpoq kisianni nalliuttorsiornatik. Juulli qanippallaaqimmat, kisianni nerilluarlutik qaammariartornissaat taanna aamma taannaralugu ima nalliussisarpai qilanaarlutik pingaartorsiorlutik. Qaammariartulissaqaaraasiit piniakkat aamma utilissapput. Ila neriulluarneq taanna tamani tusaasinnaavara apereqattaakkanni nalliussisarsimaneq pillugu. Erika, tassa oqaluttuarisaanermut ilinniagartuujugavit imaattoq. Uuma aallakaatitap piareersarnerani Issittormiuoqatitsinnut attaveqallattaalluta paasiniaanikuuvugut Akilinermut Alaskamut, taavalu aamma Saamit Nunaannut, taava avannaarsuup aamma nuna inoqqaavi tassaniimmata. Kisianni ullukinnerup nalliussisarnera eqqaamanakittuararsuuvoq Issittormiuoqatitta allat akornanni. Tassani nunasiaataanikkut pissutsit imaluunniit upperisarsiornikkut qanoq inissisimasoqarsimanera pillugu tassa tamakku apeqqutaaqataasarnerlutik. Taakkua qularitissaanngillat apeqqutaaqataammata, ima upperisanut allanut ila upperisapalaantaallugit inerteqqutaalermata qilaatersornerit, nalliussinerit, tamakku aamma ullukinnermi anersaarsiornermut tunngagami nutaaliornermut tunngasorujussuummata taamaammat juullimullu qanilluni immaqa juullimi aamma unammillertitut taaneqarsinnaagami nalliuttorsiornerit soorlu tusaasinnaasannik illuartittaraat juullimut, soorunami aamma una qaamaneq takkuteqqilernera nuann' tamarmik qilanaaralugu nalliuttorsiutigisaraa silaminnik, isimaminnik. Kisianni qangatut nalliuttorsiornerersuarlutik nutaanik atisartaarnerit juullimiinnerupput, juullimi illikartissimarpasipput. Kisianni assigiittorujussuulluni ileqqut taakkua iliuutsit juullisiornermi taavalu imaat ullukinnersiornermi. Aap. Tassa ukua ilisarnaatit ila qallunaatut symbolikkinik taasagaat soorlu qaamanerup takkunnera. Kristumiussutsimik aamma siulitta inuit upperisaannik aamma qaamaneq takkuteqqinnera. Taanna qaamaneq kimeqartinneqarsimaqaaq. Kimeqartinneqaaq. Aamma soorlu siulitta oqariartuutaa ila suna tamarmi ataqatigiikkami inuuneq kaaviiaarluni ingerlaarluni. Una maluginiariga inuuneq suna tamarmi aallartiffeqarluni naaffeqarpoq. Ila aamma toqumik tunngagami, taarsiornermik tunngagami siulitta upperisaanik. Ila upperisarsiornitsinni aamma uagut taanna tassunga tunngasorujussuuvoq suna tamarmi naaffeqarluni ila aallartiffeqarnera taavalu inuunermik tuniseqqinneq taanna aallartitseqqinneq aamma tassunga tunngalluni. Maluginiarpara aamma upperisanik allanik taamaattorujussuusoq ila qaamaneq inuunermik pilersitsigami, uumassusermik pilersitsigami taamaammat nalliuttorsiutigisaripput immaqa upperisat tamarmik assigiinngitsut qaamaneq nalliuttorsiutigisarpaat. Takummi illit Avanersuarmi, Avanersuarmiuugavit kaperlannerpaasarfiani nunatsinni avannaarsuani taamatut kaperlaruttornerani qaamanerup takkuteqqikkiartulerumaarnera qanoruna pingaaruteqartigisoq taama kaperlattartigisumiilluni? Pingaarutilerujussuuvoq tassa qilanaarisartakkat ilagivaat, soorlu maani Nuummiileqqaarama qaammartuaannartumik ilaa. Taava suna qilanaarissava? Ja. Taamatut tassa qilanaarineqartarpoq una kingunissarisaramiuk tassa aneersinnaaqqilerneq qimussimik ungasissuliarluni tassa qaammatiginnerani angalaartarsimagamik siornatigut mumillutillusooq, qaammateqaleraangat tassa ingerlaartarput taava qaammataarukkaangat uninngagallartarlutik taavalu qaammatineqqikkaangat ingerlaartarlutik taamatut mumillutik pisarsimapput ulloq unnuanngorluni. Uterfigeqqissuatsigit nuannersigaluttuinnarpoq eqqartukkagut. Ja, tassa Qaqortormiu ullukinnermik pingaartitsisartoq pulaarnikuuarput. Margrethe Titussen, 69-inik ukiulik, meeraanerminiit ullukinnerup pingaarutaanik anaanaagaluaminiit perorsagaasimavoq. Anaanaagaluata ullukinnerup isumaa imak oqaluttuarisarsimavaa. Qangageeq seqineq ammut ingerlaannaleraluarama ukiortaartorsuarmi. Neriitaariteruttortoq aasuutit seqineq unitsissimavaa ammukarinnaartillugu unitsillugu seqineq uniffia taanna nalliuttorsiorfinngorsimavoq taamaalilluni. Seqineq ammut ingerlajunnaarluni unilluni qummut aallalernera taanna ima nuannaarutigisarsimavaa assut. Margrethe Titussenip anaanaagaluata siulitta ullukinneq qanoq malinnartittarsimaneranik aamma oqaluttuuttarsimavaa. Naapertornarsileraangat taamaalilluni ullukinneq nalliutileraangat piareersartarsimapput nutaanik atisartaajortorlutik pikillutik. Nerisassat pitsaanerit mamarnerit qallorlugit toqqortatik. Nerersuartarsimapput. Ima nutaanik atisalersoriarlutik. Tassa imaappoq seqineq qummut aallalernera nuannaarutigalugu. Margrethep siuaaminit oqaluttuat kingornussimasani naapertorlugit siuaata qanoq pinngortitamut malinnaasarsimaneranut nersortarpai. Tamakku pinngortitamut tunngasut inuuniitigigamikkit piniartuullutik. Qilassiorlutillu ima tinittarnerat ulittarnerat tamakku malittariffaarissimammat assut uanga nersortarpakka ilisimasorsuusimagami atuagarsortuunngikkaluarlutik imminut inuuniarnerminni ilagilluinnaramik piniarneq. Ullukinnerup kingorna seqernup qaamariartornera Margrethep isumalluarneraa. sakkortusaqimmat ilaanni ukiinera. Taavalu aamma taaruttortarneranni ullukinnerminngaanniit aallartillugu taamaalilluni nuannaarneq suli annerilerluni qaammanersuaq takkukkiartulersoq nuannaaritissatut isigivara aamma neriuuteqarfigalugu ulluni nuannersunik takkuttoqarnissaa. Margrethe Titusenip ukiuni arlalinni ullukinnersiortarneq malugisarnera annikilliartornikuugaluartoq ukioq kingulleq Innovation South Greenlandip Kommune Kujallermilu kulturelerisuugallartup ullukinnermi aaqqissugaat siunissami ullukinnerup malinnartittarnissaanut neriuuteqarfigaa. Siorna sømandshjemmikkumi ullukinnermut atatillugu katerisimaarrakkat assigiinngitsunik nerrilluta. Inuppassuit ilaagami nuannersorujussuarmik aaqqissuisimagami. Taavalu qamiteriarlugu taanna ikillugu nakkataatut nuannersorujussuarmik unnussiuarpugut taamaalilluta nerriteqqaariitigaluta. Aaqqissuinerit taama nuanneqaat. Aamma neriuutiginarpoq taama pisoqartuaannalissasoq. Margrethe kisimiitunngornikuugaluarluni kingullertigullu peqqikkujuttarnikuugaluarluni ullukinneq nuannersumik atussamaarpaa. Imannak atussamaarpara ulloq taanna nuannaarlunga atikuluussamaarpara nerilluavissumik peqqillunga iteriaruma nuannaarlunga ullukinnersiorumaarpunga. Aatsaat taama neriuutinik ikiteriumaarpunga. Sila ajunngippat silami immaqa aamma ikitsilaarlunga. Erika, tassa tusarparput ullukinnerup taamatut malunnartinneqartarnera aamma tassami pingaartinneqaqilersoq. Taamatut pingaartitsiartorneq qangaana taamaaliartulersoq? Immaqa uanga isumaliorpunga imaat. Inuiaat ullorsiortaleraat ila ullortunermi imaat. Tassunga atatillugu aamma ullukinneq tassunga atasumik nalliuttorsiutigineqartarnera imaat tusarsaajartulersoq. Soorlu pingaartikkusullugu siulitta ileqqorisimasai taakkua aamma nalliuttorsiutigineqarnissaat imaat amerlanernik soorlu pingaartikkiartorneqarnera tassani tassunga atasoq. Tukummi illit eqqaatsiarpat tassa aanakkuit taanna eqqaamalluaraat ullukinnersiortarneq. Kisianni aamma aanakkuit kingorna inuusut takornanni soorlu aanngaamisimagaluarpa ullukinnersiortarneq? Tassa nalunngiinnartarparput, tassa mumilersoq tusaamaannartarparput imatut uanga meeraanerma nalaani. Tassami inuusuttuunerma nalaani imatut ullorsiorfiusanngilaq. Immaqa una initunerusarami juulli. Juullimi taamanikkut tassa sapaassuit aallartikkaangata juullimut aallartarami ila soorunami suli atisartaartarpugut nutaanik meeraagallaratta juullernissaanut. Tassa nalunngilarput inuppassuit ullumikkut eqqaamasaqartartut innaruni anaanartimersortoq, isilissappat anaanartimersortoq ila soorlugu sinissanngitsoq. Tamakkua tassa misiginikuuvagut taamanikkummi uagut meeraalluta nutaanik atisartaartarpugut suni makkuninnga oqorsaatigigatsigit, taava juullikkunni tassa assuartarpugut nutaanik arnatooqarluta ima makkua nukappiaraq nutaanik kamittaarlutik, tassa taanna taamanikkut suli atorneqarpoq uagut piniartukkormiut meeraanitta nalaani. Tassa ila oqaluttuarisaanerput kingumut qivialaarutsigu Avanersuarmiut kuisimalernerat, tassami suli ungaserujussuanngilaq. Ila 1800-kkunni 1900-kkunnut nikinnerisa nalaani kinguninnguaniluunniit tamanna pinnguatsiarpoq. Tassa 1909-mi, aap, ajoqersuiartortut siulliit takkupput. Tassa tamatuma kingorna, qanoq kristumiunngorsaaneq ingerlanneqalerpoq. Kisianni Tusaamavarput aamma soorlu maani kitaani taamaassimasoq Nuup eqqaani, ingammik una singajukkut oqaluttuarisaanera ila kuisimagaluarlutik suli iffakkiartarsimapput kangermut, kikkut pisinnaasut tamarmik illorpammiut, Kitsissormiut tassunga katersuullutik, atisartaartorlutik, arnat ulapputtarsimapput assut. Taamatulli 1909 siornatigut siulikkat aamma taamaassimapput. Aap. Tassami illit ila maanna qilaatersortartunut ilaavutit. Aamma qilaatersortarneq kristumiussutsip atuutilernerani nunatsinni inerteqqutaasunut allaat ilanngunneqarsimagaluartoq. Eqeeriartulernerup taamatut ileqqutoqqat pingaartinneqaleqqikkiartornerat taanna illit qanga aallartilersutut maluginiarpiuk? Tassa uanga meeraallungali aatakkukka, aataga taavalu anaanaga ajakkullu taakkua inngertarput, inngerutinik ilisimasaqarluarpunga oqaluttuassartaalu ilanngullugit suut taanna sumut tunnganersoq inngerut. Kisianni tusaasarsimagaluarlugit nammineerlunga attassimanngilara. Sioqqullungali kisianni soorlu qatanngutikka taakkuninnga ingerlatsisorujussuupput. Taava nalaatsornerinnakku maani Nuummiillunga ilaaleriataarama inngertartunut. Soorlu tunniussassaqarlungalu misigalugu ilaa. Tassa taamanikkulli immaqa ukiut qulinngorpakka inngerutinik ilisimasaqaraluarlunga kisianni ataatsikkoortinnissaa katuutigalunga inngernissara nalunngikorujussuugakku aatsaat aallaqqaataani ilinniartariaqarsimavara taakkua ataatsikkoortinnissaat. Taavalu timi aalanissaa ilaa. Erika, maannakkut tassa kingulliarsuusugut, kingulliarsuillu aamma inuusunnerit akornanni ullukinneq taava maannakkut qanoq pingaartinneqartigisarput ullutsinni? Maannakkut soorlu pingaartinneqarnerujussuusoq uagut soorlu meeraanitsinninngaanniit nammineq uani soorlu pingaartittorujussuanngornikuuara aamma allat nalikkat taamaappasillutik. Aaqqissuinerit amerlatsikkiartorput, malunnartitsinerit amerlatsikkiartorput, taamaammat ilimagivara suli annertusiartussasut taanna ima pingaartitsineq. Taama maannakkut aallartilluartigisoq aaqqissuisarnerit, malunnartitsisarnerit, nerilluarnerit. Aamma kisianni isumaattorrannermi qaammaneq takkutilerpoq, qilanarisarput takkutilerpoq, inuunermi nutaamik inuulluaqqussavagut piseqqat taanna nutaat tikilluaqqussavagut taanna ilimagivara inuusuttunik aamma ima aallukkaluttuinnarneqarumaartoq. Aap. Tassa aajuna tukummi qullinnguani aallakaatitsinerup ingerlanerani passutillattaalaartartussaavaa una qaamaninnguaq qamittoortikkumanagu tassa nakkutigiuaannagassaarpasippoq. Tassa orsua, tassami orsuerukkiartortarami, aap, nakkutigisassaavoq taavalu paaliunnginnissaa nakkutigalugu anorliulaarami una massakkut sumi pinerpoq, taamatut isikkoqarpoq. Taavalu innera, innilerisarlugu taqqissorlugu. Taamatut nakkutigiuaannagassaagami. Aap, aap. Taava maannakkut oqaloqatigiinnerput nangeqqissavarput, ilanngutassiami maannakkut aamma takusaqaqqilaassagatta. Tassa Danmarkimi Aalborgimi najugalik maanna takusaqarfigilerparput. Aalborgip qeqqarluinnaaniippunga. Kalaaleqaterput ukiorpassuarni nunatsinni nuannersorpassuarnik misigititsisarsimasoq maanna illoqarfiup qeqqaffaajanni najugaqartoq ullukinnersiortarneq juullertarneq pillugit paasisassarsiorfigivarput, alakkarparput. Uanga naalagiarneq assorsuaq pingaartittarsimavara Meeraallunga anaanaa qiaffigisarsimavaa naalagaaqqatigeqqullunga. Taamaammat nalliuttorsiutit pingaartittaqaakka. Nalliuttorsiortoqaleraangat uanga pingaartorsiortitsisaqaanga aamma assut, allaanngilanga nalliuttut inorigaanngilaatigut nalliuttorsiorneq pingaartikkakku. Suugaluarpataluunniit meeraaninni tamakku eqqaamasakka. Eqqaamasaqarfigisaqaara. Tassa uagut qatanngutigiit arfineq-marluugatta imaat asaarsuartarpugut suna tamaat. Igalerisarpugut, iga tamaasa asassuartarpagut. Ipeqassanngilaq juullip tungaanut. Inersimasunngoriartorninni imaat, imatut soorlu annikillisutut ittoq atorneranik. Massakkut ukioqalerninninngaanniit soorlu ulloq taanna puigoriartorsilersimavara ullortuneq ajoraluartumik. Immaqa atorneqarnera, imaluunniit eqqaamaneqarnera, annikillisimanermik. Nunatsinni juullertussaanani misigissutsit aamma suusinnaasarpat? Soorunami nunami allamiikkatta taanna pikkunalaartarpoq, tassami silattuukkatsigu nunatsinni juulli qanilliartoraangat qamuuna uummatitsigut kissalaamik pissanganartumik pilersitsisarmat. Taava tamaani soorunami ilaquttakka ungasipput tikeriaannaanngilakka. Ajunngilaq, qanilaartitsisarput aamma taanna ilaa mobilitsinni oqaloqatiginnitsinni. Immaqa taamaattoqanngikkaluarpoq allaanerussagaluarpoq misigissuseq. Juulli asanninneruvoq, juulli ilaqutariissussip asanninnerullu tipaatsunnerullu qanilaartitsineq nuannaarneq pissartarmagu. Taanna tamaavinnguaq inuk kalaallit tamannguarmi taanna tipaatsunik nuannaarneq asanninneq juullimi pigilluaqqunaqaaq. Ja, Rosa Olsenimut qujavugut. Issiaqateqarpunga unnuk manna tassa appittoq Frederik Elsner. Frederik, ullukinnersiortarneq qanga paaseqqaarpiuk? Ungasinngitsumi aatsaat kommunimi kulturilerisuugama aatsaat 2023-mi paasilerpara tamakkoqartoq. Malunnartinniarlugu aamma ukioq manna soorunami iliuuseqarpugut. Kisianni takusinnaalerparput soqutigineqartorujussuusoq. Tassa pingaartikkiartorneqalerpoq, taama oqartoqarsinnaava? Tassa allattoqartarpoq. Taamaammat aamma tamakku ilanngukkusuttarpagut. Aaqqissuussisarnerit tamakku ilaatillugit pingaaruteqarmat. Kikkut meeqqaniit imaluunniit inersimasuniit kikkut peqataappat? Tassa tamanortarpoq. Meeqqat takkussuuttarput. Ilaqutariinnerusut takkussuunnerusarput. Tassa kinguaariit ukua immaqa nikinnerit eqqarsaatigalugu ilissinnummi inuttut taanna ullukinnersiortarneq pingaaruteqaleriartorpa? Immaqa oqassaguma soorlu uagutsinnut malunnarpallaarneq ajorpoq aamma juullimut qaninnermut. Kisianni suliffinni atatillugu malunnarnerujussuusarpoq. Kisianni soorunami sunnertarput tamakku Facebookikkut takullugit qanoq ilaqutariit allat tarnersut. Taamaammat soorunami nerilluartarnissaq taavalu qanilaarnerit ilaqutserinerlu aamma pingaartorujussuuvoq. Tassa immaqa massakkut oqartoqartalernikuuvoq ullukinnersiorneq juullilu qanimmata. Kisianni taamaattoq nerilluartoqartartut paasivarput. Ilissimi juullip tungaanut inuttut qanoq piareersaateqarpisi? Inuttut ulapittorujussuugama uanga, kisianni pingaartittorujussuuvoq soorlu meeqqakka toqqissisimanissaat. Taavalu soorunami aamma piffissaqartilluarlugit, imatut ilaqutariilluni misigisassarsiulaarluni juullip tungaatigut. Angajoqqaanngornikuulluni aamma taanna allaanerussutaa uatsinnut immaqa juulli isumaqarpallaangat kisianni meeqqatsinni imatut tunisisinnaanissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Naggataatigut qanoq neriuuteqarpit? Tassa neriuppunga ullukinneq imatut ilaqutariillutik ataatsimoorallutik nallerluarnissaanut ilaa aamma nereqatigiilluarneq. Juullimut immaqa aamma sipaalaarlutik salloqi. Kisianni aamma nerinartarnermi ilaa juullip nalaani. Kisianni neriuppunga nallerluarumaaraat. Frederik Elsner, qujanarujussuaq, nalunngilara aallakaatitsineq naggaserluarumaarit, massakkut ilanngutassiamik takusaqalerpugut. Tassa avannarpartingaatsialerpugut, Uummannami massakkut kaperlaleruttorpoq. Kaperlannerani sila qanoq ittarnersoq pillugu takusaqalerpugut. Kaperlak tassaavoq Seqernup nuissaarfia. Novembarip qulaaluaani Uummannami seqineq naggammik nuisarpoq. Aatsaallu februaarip sisamaani nueqqittarluni. Ullulli taarsiartuinnalerfianni ullorissat igalaani qulleerannguillu juullerpaluttut ikinneqaraangata qaamaninnguamik tunineqartutut misiginartarpoq. Taamaalilluni kaperlak juullillu sapaassui ataqatigiittutut misiginartarlutik. Qulleeralersornermik nuannarisalik Uuli naapipparput. Taannalu isumaqarpoq silap taarsilluinnarnerani qulleeralersortarneq isumalerujussuusoq. Isumalerujussuuvoq. Qulleeralersortarpunga erninnguaq, maani ilagileraakku pingaartissimavara juulleriartornersunga nuannersumik tassunga aamma meerannguanut allanut, illukassat eqqaannaap toqorpallaanngikkaluaq. Qaamasalersornissaa nuannaarluta ullaakkut itertarpugut, nuannaarluta unnukkut innartarpugut, juulli qilanaarluta ornillugu. Uulip aamma eqqaavaa orpik qulleeralersornikoq meeqqat nuannaralugu ornigarluartaraat. Nuannarisarpaat ilaanni mikisuaraaqqinnaagami mobiilimiinnik orpinnguit kisianni assilisaartarput inequnavillutik. Uanga nuannarisarpakka terlinganiit isiginnaaginnartarpakka. Uulip qalipaatit kissalaartut sammissallugit nuannareqai. Tassa uanga amiisuugama qalipaatit kissalaartut atorniartarpakka maani silami ila. Varmfarver taanna kalaallit tigusisimavallaanngilarput taama oqarluni. Aappaluttoq atorniartarpara qalipaat kissartumik. Kaperlak aamma maani Uummannami ilaatigut angallannikkut kalluaasinnaasarpoq. Seqineq tarrisimatsiaannartoq kaperlak takkuttarpoq malunnartoq maani massakkut malugivarput naak kingumut. Kinguaattoornerpassuit timmisartumik. Tamakku pipput sila allanngornerujussuaq pissutaal. Uulip aamma kissaassinini ima oqaatigaa. Sapaassuarmik kissaatilluinnassuakka sinerissamiit ilaqutannguakka. Aamma najoqqammermanngilara. Upperisaq sunaagaluarpalluunniit nalliuttorsiornermi aqajarorluni taassanani. Tassa kristumiussutsip eqquneqarnera kingorna aamma nerrittaqaagut, kisianni aamma eqqaareerparput ila siuliut piliaminnik ullunut makkununnga toqqortaminnik nerrittarsimaqisut. Tukummeq ilissi ukiut taamaasinerani suut kalaaliminernit eqqarsaatigalugit peqqumaatigerusuttarpisigit? Ullumikkut? Aap. Ja. Tassa maani Nuummi tuttut, aqissit, taavalu ukioq manna appatunngilangaluunniit, kisianni Qaanaaminngaanniit aamma nassitsittarlugulu pisiniartarama, puisit, ima, qilalukkat mattai, taavalu qilalukkat panertut. Tamakkua mamarisagut juullimut suli toqqortarpagut. Ja. Taamatummi nalliuttorsuit juullikkut nalaanni, ullukinnerup nalaani soorlu nalunngilarput Avanersuarmiut aamma appaliarsuit aamma ullorsiornermi nerisaasut ilagisaraat. Ulluni makkunani tamakkutuuttoqartarpa aamma? Ja, tassa juullikkunni, ullutsinni, juullikkunni kisianni tassa taarsisaleraangat, ima. Taamatut kaperlaap nalaani, inuit kiviisimasut tassa appaliarsuit puisit amianik poortorlugit, kiviat taavalu aamma ihuanninni taasarpagut puisit iluitsuutillugit, piliat matoorlugit ila. Tamakkua, taavalu qilalukkat, iterruaani taasarparput una qanoq taasarnerpaa paperua immaqa singerneri. Ja. Taakkua aamma tassa meeraallutali eqqaamavara tassa tamakkutuuttarpugut ima ulluni makkunani. Ja. Tassa appaliarsuit ila nalunngilarput timmiarussat soorunami ilai mattusinnaasarput kisianni appaliarsuit kiviaareerlutik. Qaqinneqaraangamik soorluuna aattuinnaapajalersimasartut. Ja, tassa immaqa nunarsuarmi nerisassat mamarnersariva. Mamartorujussuupput, ja. Usseeqqaartullu pikkunanaartannguatsiarlugit. Tassa suli erisartinnagu tipeqartarami ila. Sakkortuumik. Kisianni erisareerlugu ukua meqquit peeraangata aamma allamik tipeqalertarami. Allaanerusumik. Ja. Taava ingammik nerillugu tassa tikkaninngaanniit allaanerujussuugami ila. Soorunami sungiusimanagu iserluni aamma sakkortusarpoq. Ja. Erika, ilissimi? Uanga ima kujataarmiuugama taava ima iginniitteqarnissaa orsortorlunga taava uusuaqqat mikialaat, taakkua nererusuttarpakka ullormut tassani uannut taakkua ima nalliuttorsiutit isigigakkit ila. Kisianni ima aqagu isertitsisagatta pikinikuuvugut ima assigiinngitsunik ima tuttumi savanillu rugepølseliorluta, ammassaa paneererlugit siallugit imaatullu pisinikuuvunga kapisilinnik qaleralinnillu syltikkanik iffiartuutissanik taava tinnguaraliornikuullunga tuttup tinguani, assigiinngiiaartorujussuarnik uagut nunatta pissarititaanut imaattornikuuvunga sananikuuvunga ima matta sylterlugu. Orsortornavianngilanga, qimmorliilaasuunga immaqa iginnittussannginnama aqagu. Kisianni ullut allat taakutorumaarama ajunngilaq, pilluassaqaanga taakutulerima. Kiisakaalerpunga. Ila. Taava soorunami nerilluataareernerup kingorna aamma aqajaqqersimaartoqartarmat. Aqajaqqersimaarnermut aliikkusersoqatigiinnerit aamma. Tassa tusaamavarput, inngertarsimasut, tivasarsimasut, oqaluttuaqattaallutik, pinnguarlutik, tassa ukua ima kaperlannerani tassa pinnguaasarput makkua. Ajagaq, unammersuartarsimapput tassa aalajangersimalluinnartunik aamma inatsiseqarami ajagarneq. Taava tassa kisitsisit anguniakkat, taanna angugaangat, taava tassa imaaligaangat qimmersaartarput. Taava qimmit naammagileraangamik aamma uunga imaalisinniarsaralugu ningioqutitaarniartarput ila. Assigiinngitsorpassuarnik isumaqarpoq apeqqutaalluni qanoq apeqqutaatillugu sumut killinnersut taamatut unammillutik. Ajagaq. Nalunaaqutarlu qiviannguassanagu ila. Suu, tassa. Ikkunniarsarileraanni. Ajagaq assorujorujussuaq pikkorissaataagami ila inuk piginnaasaminik aamma pikkorissartarami. Taava una ajaqaami taasarparput. Misissuininni paasivara kalaallisut taasaraa ajaraaq. Aap. Tassa taanna Assigiinngitsorpassuarnik aamma tassa uumasut assigiinngitsorpassuit aamma tassani ilusilersorneqartarput, soorlu una tassagu Teriannia aajuna. Aanngariartortarami ila pangalilluni aallartarami aanngariartorluni tassa aamma tuttut sorpassuit allaat kiliffannut, kiliffat taanna nalunngilarput maamut ila. Aap. Ima oqaluttuaq ima pisoqaatigisarput allaat kiliffaa nalaannut utimut nalunarnatik, tassa taanna kisianni sanasinnaanngilara. Aap. Ila nalunngisaqaraluarpunga sanasinnaasunik. Tassa sorparujorujussuit taassuma una ajaraa atorlugu ilusilersukkat assigiinngitsut sananeqarsinnaagamik, tassa taarnerat nalaani utaqqiisaa ima tamakkua ilinniarusukkaanni pikkorissiffigalugillu. Tassa taava aamma ukua ileqqut pisoqarujussuit kinguaariinniit kinguaariinnut. Aap. Tammatsiaaliorneqarluarsimarpasipput. Tassa taamaakkami tassa uanga utoqqaq nalunnginnikuusarput imaattoq. Ilaginikuusarujussuarput oqarnikuugami: Namminerooq atuartannginnami. Aatsaat 1900 qassikkuni taanna peeruppoq. Imaluunniit 2000-ikkunni. Nammineruvoq atuarneq ajorami eqqaamallaqqissorujussuuvoq. Aap. Ja. Tassa makkua allat akornusersuutit pisannginnamikkit ila tusarnaartuarlugillu uteqattaarlugit. Taava naggataatigut tassa ilikkavillugu pisaramikku qanga. Aap. Massakkut puigutoorujussuuvugut ila. Suna tamaat sorpassuarninngaanniit immersorneqaratta ila. Taamanikkut immaqa sorpassuarnik immersorneqannginnami eqqaamallaqqissorujussuusimapput. Aap. Sorpassuarnik immersuutit ilagilluinnarpaat internet. Aap. Aap. Tassunga tunngasumik maannakkut ilanngutassiami takusaqalaassaagut. Ja, tassa nerisassat sammisaqartarnerillu eqqartoreeratsigit inuusuttut silarsuaannut maanna saalaassaagut. TikTokertartoq Madeline Gabrielsen Nuummut aqqusaatsiarmat naaperiasaarparput. Hej. Hej. Qanormaa ateqarpit? Madeline Gabrielsen. Takunikuuakkit sumiuna? Immaqa TikTokimi takusimassuarma. Hallo, Makata. Makata, okay. Ja. TikTokerta, hej TikTok. Hallo, TikTok. Hallo, TikTok. Qanoq saqqummiuttakkatit malinnaaffigineqartigippat? Malinnaasorpassuakka ikalinikuupput, cirka 7800-upput. Uningi, asanninneqqisaasinngilatit. Uningi. Tupannalaartorujuuvoq taamannak malinnaaffigineqarsuarluni, nuannarineqarsuarluni, naapitsikkaanni, meeqqama nuannaraatit, angajoqqaat nuannaarlutik, meeqqama nuannarisaat taamaappasillutik, assililaartaa, qanoq meerara nuannaartigissuaq taamaarallutik nuannertorujuuvoq, meeqqami nuannarisaat, angajoqqaat nammineq takugaangamikku nuannaarsuarlutik taimannaasallutik, oo, tupannaq. I like my suitcase. I have to go to school now. Taavalu nalunaasattarluni qanoq akissanerluni taimaaginnartarluni. Ilaa TikTokki nuann. Hallo TikTok, Nuutoqqamiippunga, Nuutoqqap orpiaa, kusanaq, nuann. Nuutoqqap orpinnguaa. Massakkullu naapippara Illermiittartut. Tadam! Hallo. Hallo. Her er risengrød. Der er carnationrød. Og kanelbjergsgrød, det gør skorpen sprød. Grød skal være blød og ikke tør. Det er risengrød, der gør ganen blød. Juullilersorsuuvoq, ukiortaartussaavoq. Qanoq kissaateqarpit? Kissaateqarpunga ilaquttakka. Taavalu Saqqamiittut, Saqqarmioqatikka, Danmarkimiittullu ilaquttakka, Kalaallit Nunaannilu, juullisiornissaanni ukiunut taamaallu isernissaanut kissaallugit. TikTokimi takuss! Ilissimi internettikkut tamakkununnga malinnaasarpisiuk? Naa, uangaanngitsoq. Uanga aamma TikTokkeqaqqusaannginnatsiluffitsinni ima kisianni ernitaa peqarami, takutitsillattaasarpoq sukujunnik. Immaqa una kammagivaa aamma saqqummertut aataanmatalik. Aap. Suu, aamma aliikkutarisannguatsiaqaaq ila. Suu, tassa maannakkut ullukinnermi aallakaatitsinerput naammassinialissavarput. Tassa maani erniinnannguaq nipilersortut tumik erniinnannguaq tusaasaqaqqittussaavugut. Tassa una ullukinnersiortarneq siumut qivialaassagutsigu ukiut aggersut tassa qangarsuaanut utereerpagut. Uagut sioqqutilaarluta pisut pereerpagut. Ukiummi tulliuttut eqqarsaatigalugit qanoq ilimagisinnaavarput ullukinnersiortarneq nunatsinni malunnarsigaluttuinnassagunarpa? Ja. Malunnarsiartuinnarnera malunnartorujussuureerpoq kisianni aamma inuusuttut malunnarpoq qanga ileqqutoqqat, qanga upperisatoqqat ima aallussineq kimittoriartorpoq. Taamaammat soorlu aamma tatoveertarnerit tamakkua piutaalerput. Taamaammat maluginiarpara inuusuttunut ullukinneq aamma nalliuttorsiorusunnerugaalluunniit ilaasa juullisiornissaminninngaanniit. Taamaammat isumaliorpunga ima pingaartorsiortarfitsinnut inissilluareernikuusoq. Aap. Tukummi illimmi qanoq ilimagiviuk? Ja, tassa aamma Erikatullu ilimagivara. Tassa malunnarpoq pingaartinneqariartortoq. Ingammik tusagassiuutitigut makkualu aqqutigalugit attaveqaatikkusuppassuit ila, taakkua immaqa iluaqutaallutik aamma ilisimaneqaleriartorpoq. Pingaartinneqariartorlunilu. Taava atsiartaartarneq eqqarsaatigalugu aamma ullormi tassunga aamma nuukkiartulaassanerluta. Uanga eqqarsarlunga angerlaamik oqassallunga. Naak uanga atisakka aamma qangatut siulittut assigalugit tamaasa nutaanik taarsissavakka naak asuliuna. Kisianni ila atisartaartarneq taanna nutaanik juullikkunni atatittagarput imaassinnaavoq aamma ullukinnermi atortaleraat assiutit. Aap. Qanormi Tukummeq? Taamaalluarsinnaavoq ila ullutsinni ila piumallerlutalu atisartaartaratta ila nutaanik suna taarsiinnaavippoq atisagut ila. Ukua atisat, qanga atisat pisariusorujussuugamik, taamaammat aammalu peqqissaarluinnarluni suliassaallutik piffissarujussuaq atorlugu. Ullumikkut tamakkununnga nammineq immaqa piffissaqanngilagut nutaanik immitsinnut atisaliussalluta. Kisianni soorunami iluatsitsigaangamik pisariaqaraangat immaqa suli inuit ilaat nutaanik atisartaartarput allaanerulaartunnguanik ilimagivara. Kisianni tassa ila taamani siulitta aammalu ilissi meeraangallarassi taamatut assuutitaaraangassi soorlu ila puisip amia aalajangersimaqqissaartoq atorlugu aajuku atisatit suliaapput una soorlu. Tassa una natseq amaut. Aap. Natseqartarami tassa aamma amaataanngitsunik. Aap. Kisianni taakkua imaattussaapput soorlu naarissoq, puisi naarissoq, tassa imaappoq saamigut milaqanngitsut, taakkua natsiliarineqartarput, milaqannginniassammat makkua takusinnaavagut ila. Tassa imaappoq utoqqaavallaanngitsut puisit amii. Assut, taavalu seeqqui atatillugit amiikkat, ila seeqquilu taleruilu atatillugit ameerlugit, tamaasa panertillugit seeqqui. Tamakkua aalajangersimasut Amerlasoorujussuupput, inernissaa apeqqutaalluni ila qanoq ittumik atissaqarusunneq. Taava aallaqqaataaninngaanniit suliarinera ammip. Taava aalajangiisuusarpoq qanoq ameq suliarineqassanersoq. Aap. Taava aamma ila kamii aamma ilannguteriarutsigu aamma taakkua suliarujussuupput. Suu, tassa unniliortarput puisit, tassami apeqqutaavoq ima. Tangertuujussanersut imaluunniit tangikitsuussanersut meeqqat qanoq ammimikisut, ima aqinnerusoq qanoq taasarpaat taavalu ukiuunerani ukiakkut issittaleraangat suli qaammartarluni tassa taanna aamma suliarineqartarpoq unnerpassuit sananeqartarput suna tamarmi piareersagaasarami ila tigullugit mersoriaannanngorlugit. Taamatut eqqaamavara uagut meeraanitsinni suliaqartoqartartoq. Soorunami aamma angajoqqaagut tamakkuninnga suliaqartarsimapput. Tassa ila atortussartai qaammatit arlallit piareersarneqartarsimammata, taava tassa taanna ulloq atisartaarfik taava suliarujussuunera taallaavigalugu ullorujussuusimassaaq. Suu, tassa taamaappoq, taamaassimavoq, suu. Suna tamarmi peqqissaarlugu kukkunaveersaarluni suliassaagami. Taamaammat atisartaartarneq imaannaasimanngilaq nutaanik. Aap, aamma ilissi nuannaartarsimassaqaasi. Ilaana nuannaartarsimavugut tassa, aamma arlalinnik atisaqartarami ulluinnarsiutit ima angerlarsimallutik tassa atisat pisoqaliartortillutik oqorunnaariartortaramik taava taakkua Issittorsuarmi angalaassagunik nutaat atorlugit oqornerusarput. Taavalu ukua sillimmatik atisat nutaajunngikkaluartut ulluinnarsiutaallutik. Ullutsinni bestilliingutta imaluunniit pisiniarfimmi isiallakkutta. Aamakkorpassuit. Qujanarujussuaq oqaloqatigisinnaagatsigut maanna ullukinnersiornermi aallakaatitsinitsinni. Tassami aallakaatitsineq naammassiartulerparput. Ullukinnermi kristumiussuseq sioqqullugu siulitta nalliuttorsiortarfianni aallakaatitsinerput naammassileratsigu. Ukiullu taamaasinerani kristumiussuseq atuutilermat taama nalliuttorsiornissamut piareersarneq pisarpoq, qaamarngullu takkuteqqikkiartornera aamma malunnarsiartortaqaaq. Pulaartutsinnut aammalumi ilanngutassiani peqataasunut qujarujussuarpugut, taakku aamma ullorsiorluarnissaanik ullukinnersiornermi aammalumi juullikkunni nuannaarluarnissaannik ilaquttatillu ilagilluarnissaannik kissaaterujuppagut. Soorlu Noah oqareersoq, tassa aallakaatitsinerput naggasiinnartulerparput. Ilanngutassiamik takusaqareerutta Frederik Elsner naggasiilluni appikkumaarpoq. Silap qaammariartulernera qangaaniilli Avanersuarmi malunnartinneqartarsimavoq, Avanersuarmilu ullukinnersiorneq ualeq manna aamma malunnartinneqarpoq. Decembarip 13-ianni timersortarfeeqqami katerinneranniit takusaqalerpugut. Ullumi Santa Luciami peqqinnissaqartariaqartitsivoq. Tassani hammineqajaartut. Santa Luciartoqajaartoq, erinarsortoqajaartoq, qiortaatitsivugut, akigarriartartalimmi Nerramasunut peraanullu, unammiuaarnerillu tassani ingerlanneqajaartut, nunaqqatitsinnut nutaasunut qiortaatitsillugit. Santa Lucia, qaammarnup inua, qaammaqqut ikigu, pinnerninngortigu, ullorissat qaamasuut, aqqutaa atorlugu, Santa Lucia, Santa Lucia, ullorissat qaamasuut, aqqutaa atorlugu, Santa Lucia, Santa Lucia, uummatinnut pisigu, nalunaarfigalunga, juullerpaluttumik, Qimattarnartumik ullorissat qaamasuut aqqutaa atorlugu. Santa Lucia, Santa Lucia, ullorissat qaamasuut aqqutaa atorlugu. Santa Lucia, Santa Lucia. Juullimi pilluaritsi. Maja una Nuummut, Arnanngaaq asasaaraatigalu Nuummiittut juullimi pilluaritsi, Valentinakkullu ilaquttahilu Upernavimmiittut juullimi pilluaritsi. Ukiumullu nutaamut iserluarit. Ja. Kalaallit tamassi juullimi pilluaritsi, ukiortaaggamilu pilluaritsi. Nuummiittullu ilaqutanngaavut qamannga pisumik tamassi juullimi pilluaritsi, eqqaamanartorai ukiumi nutaami taamut iserluarisi. Juullimi pilluaritsi. Juullimi pilluaritsi. Ukiortaaggamilu. Ukiortaaggamilu. Juullimi pilluaritsi ukiortaaggamilu. Qujan. Sisimiormiut pilluaritsi ilaquttakka, Danmarkimiullu juullimi pilluaritsi, Danmarkimi ilaqutakka. Uanga Qasigiannguarmiut ilaqutakka tamarmik pilluaqqukkakka, aatsaat Qeqertarsuarmiut pilluaqqukkakka tamarmik. Juullimi pilluaritsi. Innuttaasartoqatikka. Juullimi pilluaritsi. Nalunngisavut ilaquttavut juullimi pilluaritsi tamarassi. Kalaallit Nunaanni ilaquttavut juullimi pilluaritsi. Juullimi pilluaritsi. Ilaquttavut juullimi pilluaritsi. Bye. Taama. Juullimi pilluaritsi sinerissami nalunngisakka ukiup nutaamullu iserluarisi. Qujanarlu ukioq manna. Haluukkut sinerissamiittut tamassi. Juullimi ukiortaamilu pilluaqqugissi. Juulliorluarnissassinillu kissaallugit. Qujanaq. Bye. Juullimi tamarrassi pilluaritsi Ilulissaniittuutigut, tuuttaanngaakkut, angangaakkut aatsaat pilluaqqugivut. Bye. Juullimi pilluaritsi. Bye bye. Juullimi pilluaritsi. Sinerissamiittut ilaquttavut, ernerma aataa Sisimiuniittoq, aanaalu Sisimiuniittoq. Juullimi tamarmik pilluarlik, taamalu Ilulissaniittut nalunngisartaavut, nalunngisavut, tamarmik juullimi pilluarlik. Juullimi pilluaritsi. Bye bye. Juullimi pilluaritsi. Ukiumullu nutaamut iserluaritsi. Ilaquttavut pilluaqqugigut, Kalaallit Nunaanni nalunngisavut. Pilluaritsi ukiortaamilu. Pilluaritsi ukiortaamilu. Qujan. Sinerissamiittut ilaquttavut juullimi pilluaqquagut. Pilluaritsi. Pilluaritsi. Najaati Qasigianngaanut juullimi pilluarit. Juullimi pilluarit Najaati. Juulliorluarneq. Juullimi pilluaritsi tamarrassi. Juullimi pilluaritsi ukiup nutaamullu iserluarnissassinnik kissappassi. Ja, Kalaallit Nunaanni arrartartoqatigut ilaquttavullu juullimi pilluaqquagut. Pilluaritsi, juullimi pilluaritsi. Juullimi tamarrassi pilluaritsi. Juullimi pilluaritsi. Juullerpaap taava orpissarput putarpunga. Taava mittartussarpunga. Juullimi pilluaritsi. Qujan. Ilaquttavut nalunngisavut juullimi pilluaqqugigut ukiortaaggamullu iserluarneq. Hjortimi pilluaritsi. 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 Hjortimi pilluaritsi. Hjortimi pilluaritsi. Hjortimi pilluaritsi. Kalaallit Nunaanniittut ilaquttavut Hjortimi pilluaqqugivugut ukiortaakkamut iserluassamaariit. Hjortimi pilluaritsi. Hjortimi qaanillilermat nissiaqat ulapeqat ammartagaliorlugit ilungersuassaqaaq. Pipapu, pipapu, ilatinngortoq, ilatinngortoq, ammagassatip pissanganaq. Nissiaqat isalikaseqat, aarimmi isalikaseqat, appalaartumik naasalikaseq, uumili pilerujussuaq, nissiaqatinnguara, uumeqanngitsunnguaq, qitsuutinnguaq, tigullugu appartartippaa. Peqqinngisunngilaq imiit nunaqqatitsinnut, taavalu sineriammiittunut tamanut, suleqatigisamasatsinnut, qujavugut ikiuuttorpassaarnut, peqatigiiffinnut nammineq kajumissutsimiinneq suliaqartartunut, qujavugut, Hjortimilu tamassi pilluaritsi, ukiumullu nutaamut iserluarit. Nittaaleraangat nittaaffigitikku iluluannut tunneri aattara. Inunnguugavimmi tunisiuartuusoq meeqqannullu anaanaasoq. Puiunngisaannaassavara takoqqaarneri. Eqqaamasaannaassavara isiginninneri. Naapinneqataasoq immernersiulleq taavaana atajuartussaq. Ulikkaalermat inuuna ilusinippoq qalipaasersorneqarlunilu. Puiunngisaannaassavara takoqqaarneri. Eqqaamasaannaassavara isiginninneri. Puiunngisaannaassavara takoqqaarneri. Eqqaamasaannaassavara isiginninneri.